cuando leo poemas me gusta leer algo que prepare para el contexto de esos poemas, ¿no? Y esta es una experiencia reciente con una amiga muy reciente pero muy querida, que es griega. Él la conoció también, muy simpática, pero cuyo español no se había alejado suficientemente del griego, ni el inglés tampoco de ella, ¿no? Entonces es una experiencia que tuve con ella, se llama Dimitra. Y la experiencia va, a mí me gusta, antes de tomar la foto yo la revelo, eso es importante. Bueno, lo que me pasó es una cosa muy curiosa, que para entenderme con ella, que me caía tan simpática, tenía que ser en inglés, pero el inglés de ella era un poco atropellado. Yo puedo ser espía en inglés, yo soy perfectamente bilingüe, pero si hablaba bien el inglés no me entendía. Entonces yo empecé a hablar muy lentamente y empecé a hablar mal el inglés, y entonces Dimitra me entendió y me di cuenta que la poesía es eso. La poesía es una forma de hablar torpemente, arcaicamente, para que se comprendan ciertas cosas que de otra manera son incomprensibles. Entonces, esto es, siempre atento a la corrección política de sus sílabas, Borges dijo en alguna entrevista que no discutía con niños, con mujeres ni con negros. Yo sí. Y también con locos, vagos, dioses, ancianos, gatos, perros, cubanos, muertos, plomeros, maracuchos, traumatólogos, octosexuales y electricistas. Hasta he discutido con teóricos y gente de peor calaña aún. A diario, mi viuda y mi hija me arrastran irresistiblemente a una agradable discusión. Conmigo mismo discuto para poner de acuerdo a mi cuerpo y mi sombra, que no siempre se llevan bien. Mimetizo el lenguaje de los niños, por ejemplo. Eso para comunicarme con ellos, por mimarlos. A veces, para lograr que me entiendan, extremo el mimetismo hasta enmudecer. Me convierto entonces en un mimo. Hablo sin palabras. Soy el gesto, el payaso cuya lengua es la rojísima nariz, el rostro como un cascarón de huevo pintorreteado, la caída estrepitosa, el lagrimón negro fijo bajo la mirada enorme. Digamos pues que soy un mimotauro. ¿Oyeron bien? Mimotauro. Digamos además que quizás sea poeta, que escribo mal para que me entiendan bien ustedes, niños de mi exagerada edad. Supongamos que todo esto es cierto y digamos ya y sin mayores preámbulos quiénes están aquí conmigo. Dimitra es una joven griega, cretense, si preciso el gentilicio, que recientemente pasó unos meses en Venezuela. La trajo Leonardo, de gentilicio cumanés. En realidad la atrajo, pues él vino primero y en singular, solo y desolado. Yo reía para este venerable profeta del dimitraísmo la epifanía de su simpaticísima diosa y las agradecidas resonancias homéricas de su importante importada conquista. Costas lejanas arracimaban de nuevo a las islas y se juntaban, se volvían a juntar, pero esta vez sin sobresaltos troyanos, gracias al Paris casero y la Helena afortunadamente soltera, que casada alguna Casandra hubiera alborotado. Melao sin Menelao, la aventura no obligaba a ruinosas guerras y funestas piñatas de madera, sino a los gratos rituales de la amistad. Como el griego de Dimitra era griego para mí, tuve que estrenarme en varios nuevos idiomas, de esos inventados por sus aprendices con milagrosas conjugaciones y pronunciación de canto gregoriano venido a menos. Esto, por supuesto, como colofón o cloroformo del lenguaje corporal, del cual también abusé, como si hablara a solas, como si bailara a solas sones de Nico Saquito. A los gestos, las miradas, las torsiones y hasta contorsiones de las cejas, los codos, la nariz y los labios, sumé bífidas entonaciones, pasando del tentativo babel español inicial al inglés español de unisex gramatical para iniciados, hasta recalar por fin en el inglés a secas como lengua franca por lo afrancesada y tranca por lo demorada. Para que Dimitra no se perdiera de mi sabiduría, hablé Jawar English, nuestro inglés exclusivo, muy lentamente y con acento grave pero cubano. Y para entender a Dimitra le escuché con atento oído sajónico y retorcido laberinto.
Aquello era como un retrato del verbo isabelino en negativo y cámara lenta, menuda lengua al ralenti y sonrisa al dente para decisivas ayudas. Hablar mal para que se nos entienda. Como ustedes que por cortesía tratan de disimular la perplejidad, yo también me lo he preguntado, y muchas veces. La comunicación en lengua ajena o en alcances muy dispares de la propia, por ejemplo, al hablar con niños, ancianos, locos o dioses, suele obligar a torpezas elementales, a trámites de locución o dicción capaces de superar la perfecta mudez de quien no entiende o no logra hacerse entender. Somos entonces como el grito de Munch, o estamos frente a ese grito, inaudible por inoído, pero perfectamente comprensible, entrañísimo pero comunicante a todo dar por la tremenda retórica del rostro y la ciceroniana oratoria del gesto que pone a la cabeza de cabeza entre el paréntesis de las manos que parecen querer destornillarla como si fuera un bombillo fundido. Ante el páramo de la incomunicación, ante un lenguaje sin éxtasis, sin silencio fecundante, la poesía es la voz que le falta y le sobra al grito del mundo. Un empecinado esfuerzo por comunicar lo incomunicable, haciendo inteligible lo ininteligible, como si por instantes la confusión babélica se rindiera al milagro de Pentecostés. Aquí les voy a hacer una breve cita, si no lo recuerdan, para que tengan presente el libro de los Hechos, ¿no?, de los profetas. Dice: y de repente vino un estruendo del cielo como de un viento recio que corría, el cual hinchió toda la casa donde estaban sentados. Y fueron todos llenos del Espíritu Santo y comenzaron a hablar en otras lenguas, como el Espíritu les daba que hablasen. Moraban entonces en Jerusalén judíos, varones religiosos de todas las naciones debajo del cielo. Y hecho este estruendo, juntóse la multitud y estaban confusos, porque cada uno les oía hablar su propia lengua. Pésima elocuencia, retórica retrógrada, retorcida, arcaizante, glosolalia, un hablar mal que revela lo incomprensible, la poesía se semeja al estruendoso viento recio que reparte lenguas de fuego. Embriaga al que le escribe y a quien la lee con su alcohol de 10.000 grados, prendiendo bajo el cielo de la boca una llama que es la lengua. Embriaga también como el alcohol del beso, lengua ardiente en el secuestro mutuo y recíproco de los amantes. La poesía hace del silencio y su sombra, que es el lenguaje, un asombroso beso de lenguas. Y si después de tantas palabras, advierte Vallejo, no sobrevive la palabra, si la poesía o el beso o estar juntos y ser uno, si la palabra en comunión singular que nos une no sobrevive a las palabras plurales que nos separan, entonces, ¿qué hacer? Entonces, dice el peruanísimo peruano del Perú, claro, entonces, mi palabra. Otro poema humano, demasiado humano, pero de Trilce, recoge este espléndido grito. En el 13 número de Mal Agüero leemos: oh estruendo mudo, y de repente la exclamación, pero al revés, callando en su expresiva imagen reflejada. Oh, du él invierte la palabra con reflexión de espejo y el estruendo de verdad se queda mudo porque es ilegible, ¿verdad? Bueno, el aullido hacia adentro de Vallejo le da a Plauto un giro estremecedor. Lobo con B, lobo de mí, dice en Sermón sobre la muerte. El hombre que es lobo, para el hombre es también lobo de sí mismo. La ortografía le falla al poeta. Escribe mal para que lo comprendan bien. Maravillosa, pésima ortografía que le da voz a la escritura y que nos permite oír su personalísimo grito de Munch. El lobo de Vallejo es el propio Vallejo. Se autorretrata en la 23ª letra del alfabeto español, que no la segunda, abierta hacia arriba, aullándole a la noche y a la luna y a las demás lobos con su pobre B también escrita. La B de Vallejo se aúlla a sí misma. Voz de la desesperación, de la culpa, acaso del genético pecado, voz del ovo, hurga en lo oscuro, en el abismo, en eso que suele llamarse el alma. Bueno.